Abdest alıp namaz kılana. 2010'da yapmışlar. 2010'da yapılmış. Ama su yok. Uzunca bir yoldan sonra herhalde mekana yaklaşıyoruz o yavaş yavaş. Yaklaşıyoruz evet. Çok uzun sürdü baba. Bayağı geldik. Ama burada çok güzel. Nasıl? Güzel değil mi? Yaz gelmiş. Geldi. Kuşlar nasıl baksana. Evet. Çimende bile nasıl yaşamaya başlamış artık. Evet. Baba şu kayanın orada ne var acaba? Aynı uçurum gibi Bakalım, duruyor. uçurum gibi. Bakalım uçurum mu? Uçurum değil ama çok dik. Uçurumda değil ama uçurumdan da aşağı kalır yanı yok. Evet, çok dik. Acaba bu şey mi ya baba? Şu kaya tek parça mı? Yoksa arka tarafı toprak? Tek parça ya. Tek parça büyük kaya gibi ya, değil mi? Birkaç parça taş olup üst üste binmiş olabiliyor. Evet. Yok, merak ettiğim şu ağacın altında şey var mı? Toprak mı? Toprak var mı? Ya toprak olmasa da aralarından falan bulduysa şeyi kökü Yani kökü tabii, kayanın arasına doğru salmıştır. salar diyorsun. aşağıya gider. Evet. Hadi ufaktan başlayalım artık yapacaklarımıza. İftara ne kadar var daha? İftara saat 4'e 20 var. 4'e 20 var. 5'e 20, 6'e 20. Hemen hemen 7'ye 20, 3 saatimiz var. Biz ne yapalım biliyor musun? Odunumuzu falan hazırlayalım. Sobamızı kuralım. Tamam. Onu sobada yapacağız yemeği. Tamam, sobada Aha. yapalım. Tepsi gibi. O tepsinin içine güzelce hazırlamasını falan yaparız. O sıkıntı değil o. 10 dakikalık iş. Tamam. Tavuk sote mi yapacağız? Hı. Ne yapacağız? Tavuk, biber böyle bir karışımlı. Karışımı yapalım Güzel diyorsun. şöyle. Hadi bakalım o zaman. Oo, burası biraz karışmış baba. Karışmış. Neyse buraları toplarız. Ya bu dolap bence bize küçük geliyor baba.
Bacayı uzattığımız iyi oldu gibi. Uzattılar. Güzel çekiyor. İki tane daha olsun daha fazla çıkar. Var, boru var fazla. Öbürü şey. Ha, var. Boru var da baba gole gibi dikmenin de anlamı yok. Soba da güzel yandı ha. Biraz Az daha bitsin. karıştırmaya gerek var mı? Yok. On dokuz 25. 26. Güzel. Güzel mi tadı? Yalnız acı. Güzel pişmiş. Değil mi? Çayın rengi güzel olmuş. Güzel, bu çay da güzel. Bak tadına ile. Bu da güzelmiş bak. Tam ucuk diyordu ama açarken bana güzel kokusu vardı. Hiç öyle bir şey kokusu yok. Çayın kalitesini su da belirliyor ya. Tabii suyun çok faydası şey var. Tabii.
Ben arıtmayı da attım. Arıtmayı takınca çayın rengi değişti evde. Vallahi. Değil mi? Aslında karamana takacağım baba bir ara. Olmaz mı? Onu da düşünüyorsun da. Olur bence. Niye olmaz? Olur olmayacak bir şey yok ki ne? İşte yer kaplıyor. Ha, onun ekstra şeyleri var değil mi? Tabii. Araba mesela alkollü karavan gibi hani bir yeri sıkıntı olmasa öyle bir araba olsa ona yaparım mesela. Benim ağrıdı ya. Evet, ellerime de kıymet sandım değilmiş. Of, Çok uyumuşuz baba ya. uyumuşuz. Baba buralarda su kaynağı falan var mı acaba ya? Şu karşıda oluk var ama su var mı Bakalım. bilmiyorum, bakarız bir. Soğuk su bulsak da şöyle bir elimizi yüzümüzü yıkasak ya. Olur. Hava bile güneşli ama yine de soğuk. Baba Oluğu çok güzel yapmışlar da su yok. su yok, Demek bir bağlantıları yerde yok. su var ki demek ki, bunun. onu getirecekler. Galiba. Su yok ama vardır ya. Buralarda su olması Var. lazım yani. İlla. Çok güzel yapmışlar oluğu ama onda teraziye falan ne güzel almışlar, baksana bir. Ya buraya oluk koyduklarına göre Bir yerde su var. muhtemelen su da var buralarda ya. Bir bakalım şöyle yukarılara. Bakalım var mı? Aksu burada. Buraya kadar getirmişler, toplamamışlar. Su burada aynen. Evet. Bak burada da çok güzel kamp olurmuşmuş. Süper bir yermiş Oo, burası. burası da çok güzelmiş ya hakikaten. Vallahi süpermişmiş. Ama burayı bilmiyorduk tabii. Tabii Baksana. yoldan geçerken de görme şansın yok. Evet evet. İnşallah bir daha da burada yaparız. Evet geliriz tekrar. Vallahi buraya. burası çok güzelmiş vallahi. Su da yanımızdaymış aslında. Evet, Buraya suda varmış. kurulsaydık su yanımızdaymış. Vallahi.
Bu çivileri niye çakmışlar ya ağaçlara? Herhalde yukarıya merdiven gibi yukarıya çıkmaya bak. Ağacın dallarını da kesmişler. Aynı basamak gibi. İyi de yukarı çıkıp ne yapacak ki bu adamlar? Bilmiyorum ki işte kesmeye mi yaptı, ne yaptı? Yazık günah, şuna bak kaç tane çivi var. Evet ya çok baksana Öyle şurada küçük da var. falan değil. Şurada var. Şuradakini de sökmüşler. Şurada var. Şurada var. Baba bak. Şu güzelim alanda, tamam mı bak, şu güzelim alanda. Abi bunu böyle bırakmanın ne anlamı var? Aşağı ya? tarafta da var. Aşağıda da var. Şuna bak ya. Tabii Ya şu şuna. güzelliğe şu olmuş mu yani? Adam buralara atmış ya. Şuna bak, karşıya atmış. Sanki burası çöp tenekesi. Al da git. Getirdiğin gibi götüreceksin arkadaş. Ne gerek Ya var yazık yani? günah. Tekrar geleceksin buraya. Yani şu Bak, güzelliğe, tarafta da var. şu güzelliğe bu yapılır mı yani? Baksana oraya da bidon atmışlar. Nerede? Ha, Şurada. atmışlar maalesef. Böyleyiz baba ya. Ne diyeyim ya. Suyu şuradan bulmuşlar herhalde. Bakalım. Kuşların ötüşe bak, ne güzel ötüyor. Evet çok güzeller. Hep de sarıçam, biliyor musun bura? Ha. Hep sarıçam, baksana ağaçlara. Şu güzelliğe bak, hep sarıçamlar neyle. Evet ya ağaçlar Vallahi. çok güzel. Set gibi değil mi? Bak şurada bir kaya var çok heybetli. Ha. Baksana burada çakı, yani duvar gibi falan bir şey var. Neyse. Evet sanki burada bir yapı var gibi ya, eski bir yapı. Bak aşağı doğru nasıl iniyor bak yol. Bak ha şurada taşlar sanki böyle bilerek konulmuş gibi. Aha. Ha şöyle Tam aşağı kadar gidiyor. örgü şeklinde gidiyor. Bak aşağı kadar, bak Bir şuradan da sınır gidiyor. belirlemişler gibi sanki. Tam şu yanına da gidiyor bak. Burası böyle sanki bir alan gibi ya, işaretlenmiş gibi. Allah Allah. Eski bir yerleşim herhalde burası. Hmm. Bak şuradan da sol tarafa dönüyor gidiyor. Bak şuradan doğru gidiyor bak. Aa kertenkeleye bak. Zaten gelemiyor. Nerede? Nereye saklandı? Neredesin? Neredesin? Saklandı. Taşın altına girdi. Taşın altına girdi de çıkarmak. Neyse rahatsız etmeyelim bari, yapacak bir şey yok. Şu eğri olanlar bak baba, yıkılacak olanlar herhalde ya. Baksana şu çama. Kurumuş. Halbuki Bak, ona da şey yapayım ama yine de baba baksana bu. Gel. Kökünden gidiyor o, kökünden. Baksana demek Top- ki zemin sağlam değil buranın. toprağı kaldırmış yani. Baksana. Kurumuş gibi sanki. Evet. Dalları kuru. Şu alt taraflarına aldanma. Evet. O yaşlandıkça o şekil alıyor ya, bak üst taraflar hep sarı. Evet. Vallahi bacaklarım durmuş. Aa, fareler bunu ne yapmışlar böyle ya? Vallahi fareler bunu kemirmiş. Kemirmişler. Başka nerede var? Şuralarda da var, o değil. İçinde şeylerde de var herhalde. Dur bak. Dur bir dakika, şunlar da. Baksana kemirmiş bunu ya. Evet, onlarda o kadar fazla yok da. Şu ara kıvrımlar var ya. Bak bir açalım bak kıvrımı. Baksana bir. Şöyle. Bak. Şuna bak.
Delmiş ya hep. Vallahi. Ya iyi araba. Bak şurada da var. Nerede? Şurada da var. Evet. Gördün. Allah. İyi arabanın kabloları falan yememiş. Mesela şurada bir. Şurada 2, şurada 3, şurada 4. Başka? Şunda bir şey olmaz. 4. Ne yapmış fareler bunu ya? 4. Şurada var bak bir tane 5. Şurada var 6. Şu altta var 7. 7 tane yama mı yapacağız bunu ya? Yapacağız. Niye atıyorsun ya? Yapıştırırız. Değil mi? Yazık günah Tabii. yani. Kullanabilirsek boşuna ne yapalım? Hadi. Ben bir doktorluk yapayım. Hadi yap bakalım. Ustalığını göster baba bakalım ne olacak. Şunlar şura. Şöyle. Şurada da. Buraya. Şöyle vursak. 3 tane. Onu vursak. işten yapacaksın herhalde değil mi? İşten. 3 tane yıkalım bakalım. Şurada şunları bir yapıştıralım. Ondan sonra öbür taraflara bakalım. Belki kullanabiliriz tekrar su akıtmaz. Evet. Akmaz. İyice kurusun. Kurusun. Bugün su sürmeyelim. Tamam. Su doldurmayalım. Bugün Yarın- kullanmayalım. İstediğin gibi kullan. Hiçbir şey olmaz.